Jagadish Debbarma. Phai manjakha chini MDC, chini borom gwnang Ganesh Debbarma. Oro manjakha ex EM, chini ILC ni chairman borom gwnang Chandrodoi Rupini. Tini chini TTAADC ni Chief Executive Officer CK Jamatia, Chief Legal Advisor borom gwnang DM Jamatia, oro chini alaida narwai wngwi ringjak ex headmaster borom gwnang Ranjit Debbarma tai Chitto Debbarma. Tai oro taklaini o bisio rwng phwrwngnairokni bisingo sokat mannairok. Oro joto achukjak khajani takhuk tei bukhuk phwrwngnai tei phwrwngnairok. Belai kheno hambai. Hambaini yagulo tai kaisa Teachers Day pha ma sao. Teachers rok aswk restless wngkhe chaya. Ang naharwi naimani bahut nukha chini teachers rok thanglaio, phailaio. Mane jene oro sobhapoti tongo, guardian kwrwi hai. Ang teibo koina muchungo je IAS rokno daitto rwjakmani, borok bai ani chairman sir saka tini ta koli do, kintu tongmaya. Je kok rinani a kokni mote teachers rok bodoi sopailiya na. Chair khali tongnani kok ya. Omo hai agami phainai bisi rogo jodi wngkhai chwng tongmani jora, je daitto rwnai bini kam kisa bejuan wngnai, ang sajao. Tini Teachers Day ni jora phano ma sanai, aji siri basaui jokhon media kaisa ekta media o jokhon nukha, chini TTAADC ni no khoroksa master ek mas thangya phung proxy teacher hinwi to tongkho ta jora. Tongnani kok ya. Jai hok, hambai bono bo. Abo chwng nai tongo, ma nainai. Tini ni mo chini Teachers Day, 62 Teachers Day no twiwi kwbangma kok kaham kaham chwng tini khwnalaikha. Mo khwnamarokno ani khe sudu koimung se, o khwnamarokno ani bwkha nini bwkhao tlangwi chwngbo da amo hai khe phwrwngwi manno. Doctor Abdul Kalam wngya phano, Sarvepalli Radhakrishnan wngya phano, chwng aboni tola tongwi phano da chini chwrairokno kaham khai phwrwngwi manno. Quality education ni kok chwng bar bar chwng oro salaikha. Norokni bisingtwi kwbangma jaga kaham kheno phwrwngjagwi tongo. EM mani 3 mas wngkha, kwbangma hostels, schools guri tongo. Ang maximum school no thangwi ani teachers rok bai kok salaiya swkang, ani student rok ang puila ma malai. Rwng rwngya phano borok ang interact khlainai. Kwbangma school difference, school by school. Chini CEO saheb saka thik no. Chini teachers jotesto tongo. 1634 ta school. Chini CM saheb kai 25, sakatai duita. Kintu a jaga rogo tamno kono kono jaga o khai 14 jona khai teacher, aat jona khai student. Kono jaga khai 36 jona teacher, tamni bono student, teacher khe one. Kebo thanglaiya nailiya. Boni bagwi tini chwng swmai ma tangnai. Mo sal bisi brum brum no palaio. Bisi brum brum no norokno chwng kha bai khuk bai khlaiwi All India ni joto institution no borom rwlaio. Sikon sapang thung chwng chini TTAADC bo nokno bo chwng aswkno borom rwui aswkno hamjagwi nokno kok kaham khe kwchalaio. Hai phano chwng tai kisa swlaijak da manno. Kwrwng kwrwng jagao chini swlaijaknani je tongnamani, jorao school thangnani, jorao school sutiri phainani, master thangya 3-4 din, satrorok thangmang thangmang teacher kwrwi wngwi, o mamui songnai bai simi kok sawi kiphilima phaimani kwbangma school rok tongo. Chwng thangwi jokhon swngwi khe chwng muktwi khlaio. Tabuk norok thani Teachers Day phano tini ma sanai. Bwskangni salo kintu borokni bagwi le majra ma bernai. Ishwar ano nakarthung, tinini je borokni bagwi Teachers Day khaijakmani, bobo ano nakarthung, bo to thwijalangkha. To phano ma sao. Boni bagwi tei bara kok saya. Jotono taisa khalini omo hai khe naithok khlaiwi Teachers Day o jeno chwng kaham kai naithok kai phailai mana bagwi jotono chaitok lai di, jani jani school no kaham kai khlai lai di hwnwi sawi no tinini mo kok samani paikha, chini panda bo orono paikha, jotono hambai.